A tawntungin a hoihna tawh hong tuam den i biak Pasian minthang ta hen. Pastors Appreciation Day ci-in ah tuucingte pahtawi ni. A diakdiakin ei Kawlgam ah i om lai-in ah i za ngei khol kei a, Minister Sunday ci-in ah, minister sungah kua teng kihel hiam cih leh tuucingte, zum nasemte a kipan, pawlpi ahih kei leh pawlpi kipawlna tuamtuamte i, amau i ciang, amau i sehdan hong suak in ci-in ah, ei America i tun tak ciangin ah Pastor Appreciation Day ni ci-in ah, America kumpi ngiat in zong a kipsak thu ahih mah bangin ah, tuni-in ah eite ZCC Columbus pawlpi in ah pawlpi kipat cil a kipanin ah, kum sim a i neih den cidam takin ah Topa in hong zang khawmsak thei manin ah biak Pasian minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi. Te naute, Jesu Honpa le Topa i san khit tak ciangin ah Pasian in ah a Kha Siangtho tawh hong ciamteh. Ama phuhsa pawlpi, ama i tuute, ahih kei leh ama gam a dingin ah na i sep nadingin ah Kha Siangtho letsong hong pia in ah, tua Kha Siangtho letsongte sung panin ah tuucing cih pen Kha Siangtho letsong ahi hi. Zomite in ah siampi ci-in ah, pawlkhatte in ah bawng tawh, inn lam bangah bawng sang lian zaw lawi tawh, sial tawh lawm kei in ah, a taktak i Lai Siangtho a ciah lehang tua dan ding mah hiam cih ding na tampi tak om hi maw. Tua ahih manin ah, tuni in ah i tuucing nasep i cih in ah Pasian i hong piak Kha Siangtho letsong khat ahih mah bangin ah, tanglai in ah siampite, kamsangte, tua ciangin ah, Pasian in ah a hun zui a thukhente ahi zongin ah, a hun zui in ah, minam makai ahi zongin ah, biakna makai ci ahi zongin ah, hong zang toto in ah, ei Kha Siangtho hun ah ahih leh Pasian in ama tuute a makai ding, lam a lak dingin ah, tuucingte, pastorte hong zang ahih manin ah, tuni in en hih bang hun a ngah khawm thei hi hang ci-in ah tua masa in ah tomcing ka gen nuam hi. I bulletin sungah en lehang, thu-um mi a kuamah peuhmah in ah pastorte i kong sehna bang un ah, thumang taka ma i pankhop diamdiam a taktak pen, hihte pen ei thagum hanna, ei hanciam zawh thu zong hi lo in ah, i neih Jesu hang hi. Tua Jesu minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Khat le khat kivaipuak ziate thu kimang diamdiam in ah, hih bang ma i pankhop tak ciangin ah, Jesu lim le mel a sun ZCC Columbus pawlpi kum khat khit kum khat kiphungvuh toto, khang toto i hihna a thakin ah zong phawksak nuam hi hang. Ute naute, upate bang en lehang, kha khat a khat vei nasepna pan khuan la, innkuanpihte zong, nupite zak lo kal in ah, phunphun zong om thei kha ding ahi ve. Amau zong hong phal lo, vai hong kuansak nuam lo hi het lo in ah, innsung vai kitasapnate hangin ah zong hong phun hun, hong han hun zong om kha in cin. Nasepna zong OT sem le 1.5 hi lian in ah, tuate mah zong nusia in, u sung nau sungah lumu i sep ding tampi tak om in, tuate nusia in ah, ka Pasian nasepna hi ci, upate mapanna. Pawlpi sungah vai khat peuh om leh, thu hoih la hoih khat om leh, upate kipahtawi khol lo zaw in ah, ahi zongin ah vai pelem khat om leh upate lubuk tungah tung zelin, tuate a hong puakpih upate tuni-in ah Jesu min tawh i pahtawi hi. I pahtawina na khut beng ziahziah ding hi hang. Vai khat peuhpeuh om leh pawlpi sungah khensatna, Lai Siangtho mah bulphuh in ah i kalsuannate ah siate le upate thu kikum zelin, khensat zel in, tuate zong hoih hi, hoih lo hi ci om lo in, gentehna in ah i pawlpi bylaw bang en le hang, kei bang siang gen bang a vekpi a hoih ka sak kim loh om lua hi. Ahi zongin ah a tamzaw thukimna mah tawh kalsuan khawm in ah pawlpi mite in, thu um mite in hih banga i makaite zahtakna tawh, i makaite vangpiakna tawh i kiman diamdiam pen, hihte pen Jesu zia hi. Topa mimal khat zia thupha hong pia hen. Nupite en leuleu le hang, mataw, baih lopi e, nupite lawmbawm kaikhawm. Pawlkhatte nau nen om lai, pawlkhatte biakinn ah en leng tun ziah. En i tut hi liam a deih takin a na hah liamliam ah namtui viauvia ei hong kikhawmsak maw. Tua dan mah in ah nupite i biakinn sung a kitangsam khempeuh amau i lawmbawm pan, WM service pan a ngah sunsun pan, mataw. Tua bangin ah i biakinn hong zemin a nasepnate uh ah nupite makaihna pen lian mahmah in ah lungdam huai ka sa mahmah hi. WM makaite i pahtawina in khut beng ziahziah ding hi hang. E&M te en le hang, ei bel nitak kikhop khit ciang, i utna peuh a leng thei maw? An ne khawm thei, tawlpi lamah pawlkhat leng, ahih kei leh pawlkhatte inn a lum zilzial. Ci ahi zong E&M te pen deihtak a tha sansan mataw. Deihtakin ah la sa vang lakin ah, seidei vang lak nai 2 sung bang kihawm thawh in, kal sim a hong vak. Khat veivei special Sunday khawng ciang off day ngah la ci sim lo maw? Tua bangah i hih tak ciang i pawlpi sungah leitung thu kha thu ah kinosuah den in ah E&M te tungah i lungdam mahmah hi. Hih nasep a manpha mahmah ahihna thakin ah tuni in ah kiphawksak nuam ing. E&M makaite pahtawina i khut beng ziahziah ding hi hang. Sunday school te, Sunday school te zong, no, nu le pate pawlkhat in zong a tel siam nai lo zong om thei khan kong um a, tuni in a thakin ka gen nuam hi. Covid zawh pen i taten ei pau pen tel cian nawn lo mawk hi. A khun luan zia khat. Tua ahih manin i tate i naute makai ding pen Mangpau le Zopau a thuak khawm theite bek mah in ah hong lemto lian mawk ahih manin ah, kua college sang naupangte, high school man nai lo piang pawlkhat ka kaih om. Pawlkhatte bang pen naute tate tawh kidil ding ka ngap vet kei ci-in ah kizo lo mawk a, cia ban kaih theih om tuan lo. Pawlkhatte bang kha khat bang sem in, siapa kei tawlnga kik nuam ing ci kei mah tawh. Kap dekdek liang a hong hanciam in ah Mang pang in ah, siapa aw, ya messenger group ah nute in ah tua dan hong ci ven, bangci dawn ning ka ci a, lutang un a kei. Amau a sangkah kawm, a laibawl kawm mah in ah, nute in zong Sunday school naupangte, sorry, Sunday school siamahte a dinmun uh phawksak in ah, i lungkim lohna om leh zong kei tung gen zaw, sianu tung gen zaw in ah, Sunday school siamahte tha pia in i tate i naute hong hanciampih. Sunday school siamahte a ding thu ngetsak ding hang a, a hun zui in ah zong i tate birthday hong bawlsak, i tate hong makaihsak, hong hilhsak. Pawlkhatte bang zong tena ia i naute i zaktak i muhtak hi ven maw? I siamahte zong khat veivei Zolai khawng sin tawmtawm zong om maw? A Manglai ci leng zong amau zong a Lai Siangtho thu hi mawk ahih ciang a lesson mah zong nih vei thum vei study hi in, a sang lai uh en nuam zel. Nute pate tua sungah va paisak in ci zel in ah, pawlkhatte lungmang kei. Tua bang hi mai in ah Sunday school siamahte tuni in a thakin a pahtawi a, khutbetna tawh pahtawi ding hi. Mailamah hong khangto ding, i pawlpi makai ding, i minam makai ding, i gam makai ding Sunday school siamahte hong pattahsak hi. Tua ahih manin tha pia ding hi. Panpih ding hi, thungetna tawh panpih ding hi. Ci-in ah tuni in ah thakin ah tha kipia nuam hang e. Khangno makaite zong en leng tua dan mah maw? Amau zong simawli vive hi na maw? Kihawh nuam, tun dena bang en leng, A mawhsak bek hi kei, naute tate mah hi in ah. Ni li ni nga sap a ka gen kholh sa in kipei phangphang kei mah tawh. Amau zong buai kei ve maw, buai kei in ah. Tuate pen en le hang kimawl uk pawlkhat om. Tua ciangin ah, nungak tangval ahih manin ah zong a kihel hun zong om lo phial mah tawh. Tua tak ciangin ah thupha bawm khawng kaikhawm in, fundraise na tuamtuam, decoration bang pen en i theihpih khol lo hang, amau zingsang nai 1 dong mah hi kei in ah. Pawlkhatte in ah. Mah tawh. A diakdiak nu le pate mahmah thupi sa ve aw. Nu le pate mahmah. Aw, hih bangin a khangno makai uh lem nawn kei cia. Phunphun hang zong om kha ding hi te nu le pate. Hi lua hi. Ko bang Sian Kim tu dan hi le bel bang ka ci tam a ci nuam phial kha hi. Tun nungak nai lo maw. Ina tun hong phel le nai lang sunga phel le hong bawl le pen ni nih bang thapai pi. Tua hi na ei kikhop man tak cianga ciah ziau in amah pen nam taka hong kikaikhop pawlkhat in ciah sim na phone tawh kisam lai. A gilkial ina cih khawng mah tawh. Hi kei tun den ciang en den an na ding ina amau pen kuang lui kuang seng hi ding hi na. Khangnote zong pen vangnopna tuamtuam na hau cianga. Ngoi, kipei phangphang na 20 bang kipei ding ahi hang a tawpna li le nga khawng cian zel e amau. Tua ahih man nute pate man zong i tate i naute mah hui na maw tua bang na i pawlpi a nasepna. Thasanna. Ngoi khangno makaite, khangnote i pahtawina khut beng zia lai ding ni. Lungdam huai sa mahmah e. Media team, worship team te zong. Ei bel nai 2 lap lah dedek hi. Amau pen nai 10 a na tung hi na. Tua amau pen la khawng deih takin a notes khawng na la, bang, na lem. Tua bangin amau i hanciamna tung baih in a ci hak zel. Media team te bang pen meikhak kongkhak hi lai ve. Tua bang hi in, tua ciang i man pen thakhat a hong post pah thei lo pawlkhat ten bang hi na uh a tu tan a post lo ci lai hansan lai mah tua i ta. A zanzan mawk peuhmah. A hoih kei le zong media makaite kiangah na gen ding a. Ei pen Facebook a lawn to pai in mah tawh. I social media zat siam lohna hangin zong i naute i tate thanem mahmah hi. Nu le pate na theisiam ni. I deih loh man hong kipost khak le zong a tuamtuam a video clip te hong kibawlsak khak le zong amau kiang ko hi na. Leitung bup i theih ding a social media lawn to lo ding hi hang tuni in a. Ngoi i worship team te, media team te i pahtawina khut beng zia ni, khut beng zia ni. Thupi mahmah hi cin tuni in a thakin a pahtawi nuam a. Men ministry te zong pahtawi hang e, men ministry te amau. Sani ni pen a tamzaw pen omkhawm nuam, an nekhawm nuam. Men ministry te zong tua pipi mah pawlkhatte bang a dangte innkuanpih tang an nekhawm in amau biakinn ang leng ceuceu in a, IGP hi lel maw, papite maw. Tua ahih manin a men ministry te mapanna mahmah. I sung khawng pawlkhatte bang a backup khawng ahih kei leh tuamtuam. Nungkal deuh a bang Pa Mun Sang hun uh kong sep lian ciang kei bang ka khuasik mial a tho lian ahi ve. Na se mahmah. Amah zong thangsan in amah tawh deihtakin a hong hih to zia ciang pawlpi sung America gambup a nen vo mente hun gelna ei kiang bek om hi. Tua ahih manin a i thasannate pen na sia sa mahmah. Tua ahih manin i pawlpi pen mailamah cidam huai mahmah, nosuah mahmah hi hang ci gen nuam hi hang. Mente i pahtawina khut beng ding hang, khut beng ding hang. A le, building ministry te, building ministry te zong maimai lo ve maw. I meite, i innte, bosi zula kipan, i awngbukte, amau i sep theih loh teng bek kisem, kisam ahi ve, service maw. Tua ahih manin a mi sum cial ding hi leng tampipi tak a bei hi. Tua ahih manin a building ministry te mapanna. Tun a sawt lo in i biakinn thak zong a sawt lo in kipan thei ding lamen hi hang. Tua tak ciang i sep ding tam mahmah hi. Tua ahih manin building te na tangtha hong zot le pen Phek, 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 phek sa. Leng zia a di mai hang ei. Kua teng kigingsa na om hia? Te naute, inn pia dingin mapang building ministry te i pahtawina khut beng zia ding hi hang. Lungdam mahmah hang. An huante, an huan palai nupi lite hi zongin ah, tua ciangin i pawlpi mawtaw siatna khat nei leh a sun a zan ci lo maw? Sia Pau Kap i cih dan a khangno makai sep lai na, dotna bom le sun le zan ci lo nang leng do na cih dan meh na, a sun a zan ci lo a, Pa Dal Piang mahmah zong lungdam ko nuam nge le khut beng zia ni. Mawtaw maw, tuni ciang dong mawtaw bawlna a man hong ngen het lo in ah, a kipiakkhiatnate lungdam huai sa ing ei. Tua tak ciangin ah i lopa sau ta se mah leh, sau nai lopi ah zong om thei nawn lo, a mit dong khol lo a, a leng phangphang Pa Suan Pau khut bengna tawh pahtawi ngiat ding hang ei nguai. Hi mahmah lo, khatvei la duap kitat ei ci, khatvei la gas pei ei ci in ah, amah va lei tawm in ah, pawlpi mawtaw hong lai in ah, tua ciang a seng hi mahmah lo, khuazin khuazan nangawn ah inn tung nai lo. Numanpi zak lo kal in ah visa nong piak zel zong lungdam hang ei, Numanpi maw. Tua zong pen lungdam hang ei. Tua ahih manin ei a dangten zong i huh zel ding zong tua zong kizawn nuam hang ei. Hai le nguai. Nuai en suk ngam lo kai ciang a kua teng cian lai hiam ministry? Hong dawn dih vo. I ministry i pankhopna khempeuh ah, sport te zong baih lo maw? Kimawl a uk khempeuh zong hi tuan lo maw? Kei dan a kimawl a siam cih zong hi tuan lo maw? Liverpool tha ka piak le lawmte na a lilh tak ciang a zong hong nosiat ngam lo. Mai ngum ana pipia. Siapa, nang a ten lel maw? Oh. Kei bel a lel zong a zo zong phamawh sa het lo hi na, ciam nih na cim phawng a ka ci hi na. Sport te zong hanciam mahmah hi, thupi mahmah hi maw? Sport te na sang zuak hi na, inntekte nong leisak zo diam ci lo. He bo no a di, lian ai. Na se mahmah. Sport te sa lei tak ciang a tha pia zel pawlpi mi khempeuh zong lungdam ko ding ei, khut beng zel nei nguai. Mailam ah zong tha kipia toto lai ding a. Pawlpi sungah i nasepna hi maw? Tua mah bangin zong Lai Siangtho bu man cihte pawl, sa man cihte pawl zong kipia thei zel hi cih maw? Ka lungsim ah hong suak lak ai cia maw? Hai le nguai. Lai Siangtho ah pai ni na. A taktak, miscellaneous te bel dena tang huam khin i ta maw? Lungdam mahmah hang. Ei le i kipahtawi mihing ah, mihing mah hi lai ciangin ah lungdam huai mah ve. Ahi zongin ah i biak Pasian in ah pahtawina a thakin a ngah ta hen. Hihte khempeuh i Topa hehpihna hang bek hi. Amen. Amen. Tuni in ah how to honor your pastors. Na tuucingte uh koi bangin zahtak pia ding, pahtawi ding ci thu nih tawh khup ding hi. Hehpihna tawh zui viau. Late number 119, tang 104-na. Na thuhilhnate hangin thutheihtelna ka ngah hi. Tua ahih manin a man lo lampi khempeuh ka mudah hi. Amen. Amen. Ute naute, tuni in ah i tuucingte pil pen siam pen zong hi lo. Pasian in Kha Siangtho letsong amau tungah pia ahih manin ah pastor in Pasian in a zang ahi hi. Tua ahih manin ah pastor-te koi bang zahtak piak ding? Mihing lam panin ah i hawmthawhna tam mahmah inteh. Lai Siangtho thu zong no dot bangin zong dawng thei kimkhol lo thei kha mai ding. Bem ci leitung thu nangawn zong mi in PhD thuap tampi tak a sin hi ven, hih Pasian kammal Lai Siangtho pastor ten bang thei khin peuhmah. Ahi zongin ah zahtak i piakna, amau Kha Siangtho letsong a piapa Pasian i zahtakna. Nambat khat, i pastor-te i i zahtakna, read the Bible, Lai Siangtho sim ni. Pastor te Lai Siangtho mang bulphuh tangtang ding uh hi. And read their notes. Amau i hong gente simin ciamteh in zuih sawm ding hi hang. Tua pen zahtakna i piakna hi. Bible group sunga kalsima i laikhakte i sim hiam, tua na sim uh leh pastor te zahtakna hi. Lai Siangtho a sang a kahkah bang hi. Tua manin ah cell group na pai man kei leh zong na sim in. Lai Siangtho na sim in. Tua hi-in ah zahtak i piakna khat hi ci-in ah a masa in ah ka gen nuam hi. Te naute, leitung khun luanzia i ngaihsut ciangin ah social media in hong tok nawi mahmah in, telmuan om lo in ah lungmang in ah i om ta hi thu-um mite. Tua ahih manin Lai Siangtho ah i ciah kei a ahih leh maw, Lai Siangtho mah i sim tangtang a i hih kei leh lungman huai tam semsem ding. Lungman huai tam semsem. Facebook ah ei pawlpi sungah tawm tam lo khol kei ve hangin, nung deuh teng muan le suan pipi ten ahi a laikhakte uh pen a taktak Lai Siangtho tam sim lo cihna hi. Lai Siangtho tam sim lo cihna hi. Tua Lai Siangtho sim ding hi hang, Lai Siangtho sim ding hi hang. Lai Siangtho a ciah ding hi hang. Charlie Kirk thahna hong thuak tak ciangin ah millions tampi in ah Lai Siangtho sim kik ta uh hi ci. Millions tampi takin ah biakinn zuan kik ta uh hi ci. Tuni in ah Pastor Appreciation i bawlna panin ah khatna ah kong hanthotna bang Lai Siangtho sim kik ta ding. Lai Siangtho sim kik ding hi hang. Pastor te i hong thuhilh cih ciangin ah ko teng li bek hi lo. Mun tuamtuam a tuucing pastor te i thuhilhnate note ciamteh ding hi hang. Note ciamteh ding hi hang. Tua pen zahtak i piakna hi. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia hen. Te naute, leitung khun luanziate i ngaihsut tak ciangin ah Lai Siangtho thu zong tampi tak hong tangtung ta hi. Tuni nang na dinmun koi lai hiam? A hoi suk a hoi to na hiam? Suang tungah inn kilam bang na hiam? Ahih kei leh sehnel tungah inn kilam bang na hiam? I kidot ding tuni in ah kong gen nuam hi. A nihna, Kolose a lian 1 a neu 12. Kolose a lian 1 a neu 12. Hehpihna tawh zui ve ua. Khuavak gam sungah a om Pasian mite tawh nopsakna a ngahkhawm thei dingin a hong bawl i Pa tungah lungdamna na ko un. Mang Lai Siangtho hong sim ding. Colossians chapter 1 verse 12b. Give thanks to the Father who has qualified you to share in the inheritance of the saints in light. Khuavak sungah tua mi siangthote gam luahza i ngah theih nadingin ah, you have qualified you, ci cian ahi ve. Maw. Who has qualified you? Pasian in nang pen qualify teng ci hi ci mawk hi. Nang pen kifit ngiat teng ci hi mawk hi. Amen. Tua Pasian minthang tawntung ta hen. Khuavak sungah mi siangthote i gam luah dingte a ngah dingin nang pen na kilawm hi, na kituak hi. You deserve it, tulai pau in a ci le. Nang pen kilawm hi teh, ci hi mawk hi. Bang a ta lungdam huai hiam? Tua ahih manin hih banga kilawm lopi a kilawm hong ci. Mawhpi mah mi siangtho i tanna. Pil het lo, thei het lo napi a mipil i tanna. Te naute, kilawm lopi mah Pasian taza i ngahna. Kilawm lopi mah in ah Pa tawh mangkhawm in, kilawm lopi mah in ah Tapa Jesu tawh ukna ngahkhawm ding cih pen bangzah tan lungdam huai hiam? Tua ahih manin i Pa tungah thanks, give thanks to the Father. I Pa tungah lungdam ko ding. Amen. Pa Pasian tungah lungdam ko na khut beng ziahziah ding uh te naute. Tua ci sim lo a dang om kei. Bang hang? Ei thalawhna hang hi lo, ei gamtat hang hi lo, ei hanciam zawhna hang hi lo, Pasian hehpihna hang bekbek. Tua ahih manin hehpihna thu le itna thu tel semsem le hang maw, Topa tung lungdam ko zo semsem ding hang a, lei thupha van thupha sang semsem ding hang. Amen. Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. I bulletin tungah na en le cin, ute naute, Topa Pasian itna thu i gen, i gengen tak ciang i sumpi zong khang ahi ve. Sawma khat khawng zong nidang a kisuang la nuam kei un a, sawma khat pia un, Pasian a hi ci a i kicihcih lai hi, a pia khol lo ten, ahih kei leh mana a pia zo khol lo ten, Pasian itna, Pasian hehpihna thu i gen tak ciang tun a man takin hong pia in, hong kipiapia ta hi. Amen. Tuate in ah i Topa hehpihna hang bek ute naute. Tua manin Pasian tung lungdam i ko ding cih sim lo a dang om lo hi. Gam nihna i om lai-in ah kisuangtak pipi pawlkhat om hi ve. I kisuantakpih bang hiam cih leh, ka gam vuah tua dan hi, sang limtak kikah thei lo. Ka gam vuah maw biakpiakna nuamtak kipia thei lo. Ka gam vuah maw suakta taka sum kibawl thei lo. Takin ah, te naute, officer-te mah i pulakte tungtawn Topa'n thupha hong pia in, pawlkhatte in ah a hang tuamtuam tawh kisuang. Ok, Topa in ah kilawm lopi mah America hong tungsak hi. I ngah ding kilawm lopi mah citizen hong suaksak a, Pasian hehpihna a kiciangtan lo, ngah ta, sang ta, nei ta. Mivom mikang America inntekte inn, a mawtaw hoih nonote hawl. Nasep pen tu-in ei Pasian thupha tawh nai tha 20, 21, 24, 24, 25, pawlkhatte 26, 27 nangawn a ngah om ta hi. America suak, America khang, America mah pan a sang manin ah, tua bangin ah ei ngah zah a ngah lo mi tam mahmah hi. Buaih ngah a nasep ding tavai tampi tak om ahi ve. Nasep mu zo lo tavai tampi tak om. Ei Pasian thupha tawh business bawl lai. Business bawl lai. Topa thupha hi. Tua leh tuni-in ah kong hanthawn nop ah, Pasian tung lungdam i ko ding banah i lungdamna bulpi bang hiam ci-in ah kong hanthawn nuam hi. Oh, ka gam uh ah, Kawlgam ah ka om lai-in ah, biakinn lam ding phal kei. Biakpiakna nuamtakin ah kipia thei kei. Ka gal tai kawikawi uh e. Tua sungah bawlsiatna ka thuak uh e. Ok. Topa in America biakpiakna nuamtak hong pia khawmsak thei. I uh leh zong lusu lai ve. I uh leh zong phone en kawm thei lai. Naupangte i tate i phone et phadawm lai, nupi papi ta phone et kawm i hih laitak ciang pen khatvei kiphawk kik huai mahmah. Ahi kei leh lah nasepna hun lap napi hangin ah biakinn i pai ciang hun lap lo. A mawhsa se lo maw? Tua bang i om laitakin ah tuni-in ah tha kong piak nop, ute naute, hun khat lai-a i gen leh tu laitak i nuntakna etkak ding hi. Tua ahih manin nuam taktaka, suak taktaka i upna pulak theihna, nuam taka, suak taktaka biakpiakna piak theihna hih America leitangah biakpiakna i piak kei a, paulap tuamtuam i nei a, kikhop ding haksa ngeungau ah i om le maw? Te nate, hih pen dahhuai mahmah hi. Dahhuai mahmah hi. A zumhuai mahmah hi. A zumhuai mahmah. Tua ahih manin ah lungdam i koh i Pa Pasian tungah paulap om nawn loh nadingin ah biakpiakna pia tangtang ding. Mi pawlkhatte in a kikhop a pelh ziauziau bangin a pelh nawn kei un ci sawltak Paul in a gen mah bangin tuni in ah biakpiakna pia tangtang ding. Innkuan in ah biakpiakna pia tangtang ding. Pasian neihsa sumte, neihsa lamsate, Pasian hong piak Kha Siangtho letsongte metbawl ding hi hang. Kawlgam ah ka om lai in ah sang kikah thei lo. Okay. Sang kahna tua dan, tua dan. Om kha in te. Tu dong mah kikah thei lo. Zum ah thung kidot ciang gen. Okay. Lungdam hang ei. Topan gam nuam ah hong puak khin. Nuamtaka pilna, siamna, sin theihna ding gam, gam khempeuh, leitung gam khempeuh ut penna mun America hong puak ta. Bang hang sang kah lo? Bang hang sang kah lo? Hun khat lai i gen leh tua i nuntak zia kilum det ahi ve. Sang i kah kei leh zumhuai hi ve. I gen bangin ah tun Pasian thupha hong pia in bang hang sang kah lo? Kah ding hiam? Pastor-te zong kah ding. Upate, nupi papite zong kah ding. Nungak tangvalte zong kah ding. Sang kah ding hiam? Sang kah ding hiam? Lai Siangtho zong sin ding hiam? Tuni in a thakin kihanthawn. I gam i lei ah i om lai in ah, i gam i lei ah i om lai in ah, i nek i dawn ding haksa in ah, i gam i lei ah, Kawlgam ah i om lai in ah, tua bang, tua bang ci-in ah i om laitakin, te naute, tua teng mah zong kigen a, gen tek hang a, ahi zong America i tun tak ciangin ah, khangluite paunak ah, tu nai lo a khe thuang ci-in, i khe thuang baih lo hiam? Tua ahih man thasan ding hiam? Eite kilawm lopi mah thupha a ngahsak. Eite mawhpi khialpi mah midik hong tangsak. Eite gina lopi mah hanga mihoih hong tangsak. I Pa Pasian tung lungdam i ko mah bangin, America i tun tak ciang mailam ah kalkhat i suanto ding. Kalkhat i suanto khit ciang mailam ah kal nihna suanto ding. Leitung thu, kha thu, te naute, tuni in ah a tomin ah kihanthawn nuam hi. Tua hi mah bangin tuni in ah tuucingte pahtawi ni in ah, khatna, tuucingte zahtak i piakna hi. Amau in thuhilhte ciamteh in, tel lote kidong kik in. Nai gen mah bangin ah, Pasian kammal ahih manin ah, a vekpi in hong hilh thei, hong gen thei kei kha mah in. Ahi zongin ah, nang le nangmah in zong na dot kawm mah in, na kan kawm mah in, thu ngen in ah Lai Siangtho sim in. Kha Siangtho in ama thuthukte pen hun nunungah mi tampi tak thu um mite tungah hilh kilang hi amah. Kha Siangtho in hilhcianna pia hi. Tua ahih manin ah na zon a na theih nop leh Kha Siangtho in hong theisak ding hi. Notes hong kipiate sim ding ci-in ah tuni in ah tha kipia nuam hi. A nihna, hih ciang hong tunpih Pasian tungah lungdam ko ding hi. Tuni in hih sungah bang ei a, opportunity, a khuan a zi i lak theihte, hun khat lai-a i lak theih loh, tuate hang mah zong gam nuamah i tun mah bangin i lak theihna munah, zat theihna munah tungta ahih manin ah, thasan in ah mai pan ding tuni in ah tha kipia nuam hi hang. Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. Vekpi in ding to ni in ah thungetna tomno khat nei nuam hi hang. Hehpihna tawh mitsi in ah hun sausak nawn kei ni in ah, mitsi in ah lungngai khawm nuam hi, ute naute. Tuni in nang le kei i dinmun, i dinmun lungngai khawm in ah, i pianna, i khankhiatna, i Zogam, i Kawlgam i kipatkhiatna mun ngaihsun khawm ding hi sanggam aw. Tua khit tak ciangin ah tua i omna, tua i tenna America leitangah ngaihsun leuleu ding hi. Topan bangtan vei haksatna thuakin ah i hanciam i kalsuan khitna tungtawnin Topan thupha hong pia in ah tuni in ah i thupha sannate lungngai khawm ding hi sanggam. Lungngai khawm ding hi. Gam nihna i pai nadingin, gam thumna i pai nading bangzah tan thu ngen hang a, Pasian tungah kamciam i piakkhak zong om kha inteh. Om kha inteh. Tuni le hun khat lai a dan mah in ah Topa mai i zong tangtang lai hiam? A thakin a kiphawksak nuam hiam? Leitung khua hun luanziate i et tak ciangin ah, te naute, daihna omna mun khat zong om nawn lo hi. Topa ni nai mahmah ta hi. Lai Siangtho a ciah kik ding hiam? Lai Siangtho sim ni. Lai Siangtho sim ni. Pastor-te i thuhilhnate ngai ni. Ciamteh ni. I nuntakna zat sawm ding hiam? Tuni-in maw, Pasian tuucingte zahtak na piak zahzah, na thupit bawl zahzah, na tate thupha ding hi. Na tate thupha ding hi. Mimal hihna en ken a, Pasian Kha Siangtho, Kha Siangtho letsong a ngah pastor-te na hih theih zah zahtak pia in. Amau zong ci le sa mah tawh nungta uh ahih manin ah, a heh hun uh, a thanem hun uh, a lungkiat hun uh, a kah hun uh om kha ding hi. Na hih theih zah in ah thu ngetsak in, panpih in. Tua mah bangin zong pawlpi sungah ministry tuamtuam, makai tuamtuamte i mawhsak sangin ah thu ngetsak ni, panpih zaw ni. I vekpi in ah Pasian nasem hi a, tuni-in nang e le Pasian in nang Kha Siangtho letsong bangzah hong pia hiam? Kimkhatte in khat nei ding hi, pawlkhat kimkhatte nih le thum nei ding hi. I met i pungsak hiam? I met i pungsak hiam? Jesu in ah, aw, nang kong piak tua zah hi a, bangzah met pungsak na hiam ci-in ah hong dong leh, koi bangin i dawng tam? Koi bangin i dawng tam? I pawlpi thubulphuh Matthai lian 28 neu 19. Thu um mi khempeuhte mawhpuak hi. Pastor-te bek i mawhpuak hi lo hi. Tuni-in ah nang na innkuan sungah, na nasepna, na sangkahna, i minam sungah, i khua le tui ah bang ciang mawhpuak la khin na hiam? Te naute, hong zawhpih ding, hong tonpih ding Kha Siangtho in nang le kei hong huh dingin ah kigingsa om den hi. Tuni-in hih ciang i tun theihna, lei thupha, kha thupha i sanna in ah nang le kei hoihna hang hi peuhmah kei. Pa Pasian hong hehpihna, amah hong itna hang bek mah hi. Tua ahih manin tuni-in Pasian tung lungdam ko ding hi. Pasian tuute a makaih dingin ah Pasian Kha Siangtho letsong a piak tuucingte tungah lungdam ko ding hi. Lamsang ding hi, pahtawi ding hi. Hong makaihnate mang ding hi. Na man zawh loh om leh langpang het lo-in ah thu ngetsak in, thupha pia in. Halleluiah. Lungdam ung Topa, tuni-in ah pahtawina, minthanna, ukzawhna khempeuh nang a hi ta hen. A thakin ah kong pahtawi uh hi. A thakin ah na min siangtho kong pahtawi uh hi. A thakin ah Topa Pasian, nangma ukna in ah mimal khat ciat tungah hong tung ta hen. Vantungah na deihna kicin mah bangin leitungah hong kicingsak ta in. Pa Pasian, tuni ZCC Columbus pawlpi in ah Topa, Pastor appreciation ci-in ah nangma tuucingte pahtawina hun ka neih mah bangin, hih pahtawinate khempeuh Topa, mihingte ading hi lo zaw in ah nang a hi zaw den ta hen. Nangmah hong itna zahzah na tuucingte uh tungah itna a nei kim ding mimal khat ciat siam ta in. Nangmah kong itna zahzah uh nangmah nasem, pawlpi sungah ministry-te, panmun nei tuamtuamte tungah zahtakna, itna a nei ding, panpih nopna le panpih zawhna, thungetsakna kipan mapang zo ciat ding mimal khat ciat hong siam ta in. Ka hihna khempeuh nangma minthanna hi den ta hen. Na pawlpi kibungvuh semsem nang hi ta hen. ZCC Columbus pawlpi in ah Topa aw, leimong dongin nangma nong hotkhiatna thu, Topa Jesu sihna pan a thawhkikna thu le Pa Pasian nangma nong hehpihna hang bek tawh mihingte in ah hotkhiatna ngah in, nangmah tawh mangkhawm tawntung ding ka hihna uh a kizelsak zo pawlpi hong suaksak ta in. Ka maingat uh Topa, pawlpi sung nasepnate khempeuh ah nangma minthan nading le nangma lamlahna hong hi den ta hen. Tuni in ah ZCC Self Group number 4 te i thusiamna tawh a hong piak ding uh nitak ankuangte pawlpi bup in ah ka umkhawm ding uh hi. Hih ankuang umkhawmna in ah Topa, ki-itna khangsak, nangmah itna khangsak, mimal le innkuante khat le khat i ki-itna khangsak, ka hihna khempeuh ah nangma minthanna ahi den dingin ah thu kong ngen uh hi. A sem a bawlte a kipan kuanglui kuangsengte khempeuh zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Nangma nasepna lawp mahmahna tawh kisial het lo in ah mapang zo semsem ding mimal khat ciat hong siam ta in. Pa Pasian ngitna, Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna in tuni Topa maipha zong a biakinn siangtho a zuan eite khempeuh tungah tu le tawntung om denden ta hen. Amen.